E faatalofa atu Samoa i lenei afiafi. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou feiloai i luga o upega tafailagi. E ave le mua ma le faasao i le Atua i le alofa agalelei faifaipea i lenei aso seia oo mai i lenei ituaso. Ae omaia o le a tatou tapuai i le Atua. Le Alii e, ia e tulai mai, lou Atua e, ia e faaola mai ia te au. O lo o i le Alii le faaolataga, o lo o i luga o ou tagata lou manuia. O le a tatou tatalo. A o matou i ai le Alii e i galuega faaiu o lenei afiafi. Ua faapena foi ona tau afiafi ma moumalie atu le la i lona nofoaga i lenei afiafi. A o le agaga o le viiga ma le faamanu e le uma i o matou loto. Lea foi ua matou i ai i le amataga o polokalame o lenei afiafi a lau leitio, e mua a mea i lau afio i Matautu-sa. Ae paga lea le Alii e, matou te omai lava i ou luma, o matou lava o le fanau agasala. Matou te o atu lava i ou luma, ia e muai faamagalo mai le tapuaiga a lenei afiafi. O matou tagata faaletonu ma le atoatoa, tele naua o matou sese aemaise a matou agasala ua faia pea i ou luma. Faapogisaina ai la matou vaai i lau afio faaleagaga. Tuuina atu lo matou faamoemoe, Tama, faamagalo mai i matou uma. Faamagalo mai lou atunuu lenei afiafi o lo o tapuai faatasi. Avea le toto o Iesu Keriso, sausauina ai matou ma faamamaina ai matou. Ia matou faia ai lenei tapuaiga, le Alii e, ia sao atu aua lava sou viiga. Aua o loto ua faamagaloina ma faamamaina e fiafia i ai lau afio. Ma e afio mai ai le Alii e ala i le mana o lou Agaga Paia, tautoaluaina ai matou lenei faamoemoe. Matou faia ai lenei tapuaiga i le faautauta, iu mea uma i lou viiga e faavavau. Lou lava suafa Iesu ua matou tatalo atu ai nei. Amene. A o le viiga o le Atua ua saunia. Oh. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi faitau mai le Feagaiga Tuai maua lea le Tusi o Kenese lona mataupu e 3, faitauina le fuaiupu e 17 e faagata mai le 19. O Afioga Paia a le tatou Atua. Ua ia fetalau atu foi ia Atamu, ua e usiusitai i le upu a lau ava, ma ua e ai le laau na ou fai atu ai ia te oe, na faapea atu e aua e te ai ai. O le mea lea ua malaia ai le laueleele ona o oe, e te ai ai ma le tiga i aso uma o lou ola. E tupu mai ai o laau tuitui ma laau talatala ia te oe, e te ai foi laau afu o le fanua. E te ai foi au meaai e ai ma le afu o ou mata, seia e toe foi atu i le eleele, auā na faiina ai lava oe, auā o le efuefu oe, e te toe foi atu lava i le efuefu. Mai le Feagaiga Fou, Tusi a Paulo i le Ekalesia i Roma, lona mataupu e 13, faitauina le fuaiupu e 8 e faagata mai i le 10. Aua ne i ia te outou se mea e tasi a se tagata, a se tasi tagata, ae tau lava o le fealofani. Auā ai se alofa atu i se tasi tagata, ua atoatoa ona faia e ia o le Tulafono. Auā o upu ia, aua le mulilua, aua le fasioti tagata, aua le gaoi, aua le tuuinanau. Afai foi ua toe se isi poloaiga, o lo o aofia lava i lenei upu, ia e alofa atu i le lua tuaoi, ia pei o oe lava ia te oe. E le agaleaga atu le alofa i le la te tuaoi. O lenei, o le alofa o le atoatoa lea o le Tulafono. Faamanuia le Atua i le tatou faalogologo i ana Afioga Paia i lenei afiafi. Tumau ia te ia lona lava viiga, nei ma aso uma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. A ua maua se upu e taitaiina ai le tatou faamoemoe i lenei afiafi, fai ma faamalosiau aua feau ma galuega i le amataga o lenei vaiaso ma le tusi sa faitauina i le Feagaiga Fou, fia faaaogaina le fuaiupu e 8 mai le Roma lona mataupu e 13 e faapea, Aua ne i ia te outou se mea e tasi a se tasi tagata, ae tau lava o le fealofani. Let no debt remain outstanding except the continuing debt to love one another. O auau o manatu i lenei afiafi mo le tatou tapuaiga, e tasi lava lau aitalafu o le alofa i le isi. Your one and only debt is to love another. Many American presidents over the years have had their say about debt, some humorous, some very serious. Benjamin Franklin once said he would rather go to bed without dinner than to rise in debt. Herbert Clark Hoover, with tongue in cheek, said to the American people, "Blessed are the young, for they shall inherit the national debt." And Thomas Jefferson offered this advice: "Never spend your money before you have it, because debt can turn a free, happy person into a bitter human being." The philosopher Publius Syrus, in his wisdom, said, "Debt is the slavery of the free." And for many of us Christians, Christmas has also come and gone recently, and I overheard someone saying, "Christmas is the season when you buy this year's gifts with next year's money." And how true is that about debt? And a church-going elderly with years of experience has this to say about debt: "A church debt is the devil's salary." It seems everyone and anyone over the past few centuries have had nothing good to say about debt. Ioe, ta'u loa le upu aitalafu, o lona uiga ua i ou aao se mea se tasi tagata, e sau se taimi e toe totogiina ai ma totogi atu. E ta'u loa le upu aitalafu, o lona uiga ua i ou aao le ola saoloto ma le lē saoloto o le isi tagata. E ese le toatele o tagata Samoa ou te iloa e fiafia e fai aitalafu. Ma o le tele o taimi, ua pologa nei tagata i a latou aitalafu. Ma o lau maitau i le tele o taimi, ua fai aitalafu e le toatele ina ia totogiina ai isi aitalafu. Ma o isi tagata e uma le olaga o lo o aitalafu ma totogi aitalafu. Mo le silafia Samoa, o le upu aitalafu, e sau mai le lafoga faa-Samoa o le ai o mea i tala atu o lou afu. Ioe, ai i tala atu o lou afu. O le upu a le Atua i le uluai tagata i le Tusi a Kenese ina ua agasala, e te ai i au meaai ma le afu. O lona uiga, e sue mea uma e te ola ai i lou malosi, o lou afu masaa e tausia ai oe ina ia e ola. Ae a apaapa loa le tagata ma ai i mea e le i maua i sona malosi, e le i masaa ai lona afu, ona faapea lea, ua e ai mea i tala atu o lou afu. O mea e ai ma le agasala, aua e le o ni mea na e maua i lou afu. Ua ai mea i tala atu o lou afu. Lea ua faapuupuu e isi fai mai, o le ai afu, ia, po o le aitalafu. In other words, people get into debt because they use more than they have. And when you spend more than what you have, you owe someone. In our Bible reading from Romans this evening, the Apostle Paul says, "Let no debt remain outstanding, except the continuing debt to love one another." Aua ne i ia te outou se mea tasi a se tasi tagata, ae tau lava o le fealofani. A toe faapuupuuina lea fautuaga a Paulo e mafai ona faapea, aua ne i ai se aitalafu e totoe ia te oe, ia na o le aitalafu o le alofa o le tasi i le isi. Tusi lenei a Paulo i Roma, se tasi o mea o lo o faamauina ai ma faamamafaina e Paulo, o le taumafai e faasao le mataupu o lo o feaina'i ai le au kerisiano Eperu ma le au kerisiano o nuu ese. Ua le maua ai se alofa i le va o le au kerisiano ona o talaiga eseese iā Iesu Keriso a nisi i totonu o le aai o Roma. E le gata i lea, ua fetosoaina i totonu o nei feeseeseaiga le toatele o lo o nofo aitalafu i le au maumea ma le au mauoa, ina ia opogi ma lagolago iā i latou o lo o aitalafu ai i lenei vevesi. Ma ua le maua ai se saolotoga o e nofo aitalafu e taliaina le talalelei i le loto fuatia ifo e aunoa ma le faamalosia i se itu e le loto i ai, ona o le nofo aitalafu. O le fautuaga a le Aposetolo, ia taofia vave nei faiga le kerisiano. O le mau a Paulo aua ne i ai se aitalafu e totoe ia te oe, ia na o le aitalafu faaauau o le alofa o le tasi i le isi. E leai se agaga i le Aposetolo e faaleaogaina aitalafu. E i ai foi mea e lelei ai. Pau le mea o lo o atugalu ai Paulo, o le avea o le nofo aitalafu ma mea e afaina ai le taliaina o le talalelei ia Iesu Keriso, e tapuai fiafia ai tagata i le Atua. Ma taofia ai le tagata ua iā Keriso e faaali ma tautala i le amiotonu e aunoa ma le taotaomia o ona lagona, ona o le nofo aitalafu i le oa ma le tamaoaiga, aemaise se amio ua sala. O le fautuaga a le Aposetolo e sili pe a aua ne i nofo aitalafu se kerisiano, auā le gata ina afaina ai lona ola faaleagaga, ae afaina ai foi le soifua saoloto i lona olaga i aso faisoo. Auā o le nofo aitalafu o le tasi i le isi, o le tuuina atu lava lea o lou ola ma lou tagata atoa, faatasi ma le tele o au meatotino e pule ai le isi tagata. E le toe i ai sou saolotoga e toe pule ai oe ia te oe. Na o le taotaomia ai o lou saolotoga e te tautala ai i le mea moni ma e faasoa i le amiotonu, seiloga e maea ona totogi lau aitalafu i le isi tagata. Ma o aitalafu ia e tautala i ai Paulo e le na o aitalafu tupe, ae aofia ai ma aitalafu i mea tau le amio. E aofia ai ma aitalafu e afua ona o le blackmail po o le nofo ae fefe ia tau e le isi lau agasala. Ma o latou nei e sao ai le muagagana, e te pisa loa, ou pisa loa foi. O le ituaiga aitalafu lea ua aafia ai le toatele o le aufaipolokiki i totonu o faigamalo, e aofia ai ma Samoa. Ua nofo aitalafu le isi faipule le isi faipule i le tautala i le amiotonu. E te pisa loa, ou pisa loa foi. O aitalafu ia tau i le amio agasala, e gugu ma ufiufi ai le mea moni ma le amiotonu, ae totogi le tului o le agasala i luga o le isi agasala. O aitalafu uma ia o lo o inaina ai Paulo, ia aua ne i nofo aitalafu ai se kerisiano i le oa po o se amio agasala i se isi tagata. E le olo saoloto ai ae nofo pologa ina ua taotaomia lana amiotonu ma lana faamasinoga tonu. Fautuaga a Paulo, aua ne i ia te outou se mea e tasi a se tasi tagata. Ae afai lava e nofo aitalafu se tasi i se isi, ia na o le aitalafu i le alofa o le tasi i le isi. Ioe le tatou mafutaga i lenei afiafi. Afai lava e te nofo aitalafu i se mea, ia e nofo aitalafu i le alofa. Aua o le finagalo lea Keriso, ia e alofa atu i le lua tuaoi, ia pei o oe lava ia te oe. Aua o le alofa atu i le isi tagata e taugata. Fetalai Iesu e leai lava se isi alofa, sili atu lenei alofa, o le ofoina atu o le ola mo auō. Le alofa lea e aitalafu ai pea le kerisiano i lona olaga atoa. O le taimi lava e te alofa ai i le isi tagata, ua e totogiina se vaega o lau aitalafu. O lo o e nofo aitalafu ai i le Atua ona o le faaolataga iā Iesu Keriso. Tatou te nofo aitalafu i le alofa o le Atua e ala i le maliu ma le toetu o Iesu Keriso. O se aitalafu e uma lava le olaga nei e le uma ona ta totogiina. O se aitalafu foi, e le pei o isi aitalafu masani. A oo ina totogi le aitalafu e totogi ma le pasene faasili i le isi tagata. A o le aitalafu o le alofa i le isi tagata, a oo ina totogiina, e sau ia te oe le pasene faasili, e sau ia te oe faamanuiaga a le Atua. Ioe Samoa e, ma lau faafofogaaga i lenei afiafi, o le luitau o le talalelei mo oe ma au, pei ona tatou nofo aitalafu i le alofa o le Atua e ala iā Iesu Keriso, ia faapena foi ona tatou nofo aitalafu i isi tagata i le alofa. Aua o lou alofa atu i lou tuaoi, o lou alofa lava lea i le Atua. E pei o upu a le Aposetolo o Ioane, e faapefea ona e alofa i le Atua e te le i vaai i ai, ma lou uso lua te mafuta i aso uma e te le alofa i ai? Ioe lau faafofogaaga Samoa i lenei afiafi, ia e ai tala atu o lou afu i lou alofa i le isi o uso a tagata. O le ituaiga alofa e moomia o le alofa lea i so o se tagata, e le faatuaoia. E te alofa i lou tuaoi e pei o oe lava ia te oe. O lona uiga o mea uma lava e te manatu e tatau ona maua i lou olaga, o mea uma e te manatu e le tatau ona faia e se tasi ia te oe, o mea uma ia e te faia mo le lua te tuaoi. Toatele i tatou, na o le tagata lava e alofa mai, tatou te toe alolofa atu i ai. Ae peitai o le alofa o lo o aoaoina e le Tusi Paia, o lo o faamamafaina ai le alofa o le Atua i so o se tagata, i so o se vaipanoa, i so o se vaega, i so o se taimi. A o le uiga foi lea o le upu alofa i le faa-Samoa, e alofa, e fa itu e alo i ai i le taimi e tasi, i taimi uma. O lona uiga e le na o le tagata i ou luma po o le e te alofa ma alofa mai ia te oe e te alofa atu i ai. Ae tatau foi i taimi uma ona e alofa atu ia i latou o lo o u i ai ou autafa, atoa ma i latou o lo o fuli i ai lou tua, ia alofa lou alofa. Aua o le alofa lena o lo o ta nofo aitalafu ai i le Atua. Ae aua tatou te nofo aitalafu i se isi tagata i le oa ma le amio e sala, e saisaitia ai lou saolotoga e fai le amiotonu. La le aposetolo o Paulo, aua ne i ia te outou se mea e tasi a se tasi tagata. Aua ne i ai se aitalafu e totoe ia te oe, ia na o le aitalafu faaauau o le alofa o le tasi i le isi. Amene. O le a tatou pese le pese ua saunia. Ua ou viviga. O le a tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, le Atua o le faavavau, le Atua o nuu ma atunuu, le Atua o aiga, le Atua o le alofa tunoa e laei viiga e le aunoa. I le loto e tumu i le olioli ma le agaga o le faamanu, ua matou i ai i ou luma i lenei afiafi. Sulaina lou alofa e ala i le tapuaiga a lou atunuu ma ou tagata Samoa i Niu Sila nei. Faafetai ua maea tapuaiga i le taeao ua tuanai i fatafaitaulaga kerisiano e fia i totonu o lenei atunuu. Ae ua matou toe maua foi lenei avanoa taua, luga o upega tafailagi e toe faaopoopo pea i lou viiga e faavavau. Faafetai i lou matagofie ua faaalia i lenei aso i le tele o lou sosia ma lou tamaoaiga i le tino, aemaise au meaalofa faaleagaga ua e faasafua mai i o matou olaga. Faafetai i taleni ma agavaa, aemaise le malosi e tuluiina pea i lo matou ola, ua mafai ai ona faia le faiva o le tautua ma faatino o matou tofu e auauna ai i lau afio i feau ma galuega ua e tofofi i matou e galulue ai. Ua matou lagona le agaga faafetai ona o lau talalelei, ua faatalaleleiina ai matou, ua matou maua ai le tele o au faamanuiaga, aemaise lou faaaogaina o le matou malosi ma so matou atamai, tautuaina ai lau afio, ma matou auauna ai lau galuega i totonu o Ekalesia o lo o fai mo matou tofi. Faafetai i le taua o galuega e faia e i latou i totonu o lenei fale faasalalau, e faalauteleina ai lau talalelei e tafa e fia o lenei atunuu, ia i latou o lo o faalogologo ma tapuai faatasi i lenei afiafi. Faafetai i le faaolataga ua e saunia e ala ia Iesu Keriso, i lona soifua sasaa mai mo le lalolagi agasala, i lona maliu ma lona toe tu manumalo, ua matou maua ai le avanoa e mafuta ai faatasi ma lau afio i le ola e faavavau. Ia tumau atu i lau afio le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei seia oo le faavavau, faavavau lava. Le Atua tali manao e, liuliu alo mai ou fofoga a o molimoli atu o matou manao i lenei afiafi. Ia faamanuia lau afio i le tapuaiga a Samoa i totonu o lenei atunuu o Niu Sila, i le soifua galulue ma le soifua auauna o ou tagata i a latou galuega masani i aso faisoo, aemaise le soifua tausi aiga ona o alo ma fanau, aemaise matua pulapula lagoto lo latou soifua. Ia alofa ma faamanuia i faamoemoega o aiga taitasi, aemaise a latou miti ua faataatitia mo le manuia o aiga ma le lumanai o fanau. Ia faapena ona e tausia a matou fanau, aemaise tupulaga talavou o Samoa i lenei atunuu. Faamamao faaosoosoga ae faatumu i latou i lou tumu paia, ina ia aua ne i manumalo Satani i o latou olaga ma faamoemoega. Ia faamanuia ia matou fanau a o i ai faigatuaga, i nai vaiaso o totoe tapena ma sauniuni ai mo le toe foi i aoaoga. Faatumauina i latou e lou agaga, ma ia malu i latou i ou aao filemu. Matou te tatalo mo si o matou atunuu o Samoa ma lana faigamalo, i lenei vaitau feeseeseaiga ua tulai mai, ua vevesi ai si o matou atunuu, ma ua nofo aitalafu ai i le amio, ua faigata ai ona faatino le amiotonu. Ia faamalumalu lou mana Keriso i luga o Samoa, ia maua le filemu i ona laufanua ma loto o ona tagata. Mai lava i le Malo faapea Ekalesia taitasi ma ona tagatanuu. Matou te tatalo mo lau talalelei, ina ia faalauteleina e lou Agaga Paia ma nofo fale i loto o Taitai o Samoa. Ia manuia Ekalesia Kerisiano uma i totonu o lenei atunuu, Atoa ai ma le matou tatalo mo Niu Sila, ia manuia ana faigamalo ma ona tagatanuu. Aemaise lava ou tagata Samoa, ua matou faia nei laueleele mo matou tofi, auā se manuia o aiga ma se lumanai a taeao o a matou fanau. Ia pupula lou malamalama i ola ma soifua o tagata o lo o saili atu mo lau amiotonu, aemaise lou sosia ma lou tamaoaiga ona o le mativa ma le lē tagolima. Ia e faamafanafana i e faanoanoa, ma e faamalōlō i latou ua maua i ma'i ma tigā o lenei olaga. O e foi o lo o taotaomia i avega mamafa o lenei olaga, pai atu lou mana faaola Keriso e faalelei mea uma. Ia e faamanuia i lenei fale faasalalau i le latou auaunaga i tagata Samoa ma tagata Pasefika i lenei atunuu, aemaise avanoa e faalautele ai lou finagalo e ala i faasalalauga i lenei afiafi. Ia e faaaogaina pea taleni a ou tagata mo lou viiga. Ia e faamanaina lau talalelei folafola i lenei afiafi. Ia aoga mo le soifua ma le ola manuia agai i luma o ou tagata Samoa i totonu o Niu Sila nei. O le matou tatalo lea ua ofoina atu, faatasi ma tatalo i loto ma lagona o lau fanau faalogologo i lenei afiafi. Faia i ai lou finagalo, ae aua lava so matou loto. I le suafa o Iesu Keriso toetu manumalo, ua matou valaau atu ai nei. A o le manuia ma le filemu o la ua afio le Atua le Tama, Iesu Keriso le Alo pele e toatasi, ma le mafutaga ma le Agaga Paia, e i luga lea o le tapuaiga a Samoa i lenei afiafi, aemaise tagata uma o e faatuatua i le Keriso toetu manumalo, nei ma aso uma, seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Ia manuia lau faasausauga Samoa i lenei afiafi. Soifua.